Kito ni hal lembu. Ya, ya. Lembu kito, kito beli ni jatuh dale minyak ni, kato lembu kito nok gule ni. Lepah tu gule, ore dulu kito dio, dio kamuh. Dio itu, dio hari ni dio kamuh. Baik. Baik, bak gerbe sikit deh. Kito gi sapa pak lembu ni kito kato dio nok gerbe. Gitu deh. Mako lembu tu keno gerbe ke dok? Yo bak kato dok. Nah, itu sebagaimano ore panggil tak dinamakan ta'yin kan. Melainkan kito mentakyin, lembu ini aku akan gerbe, atau panggil ta'yin. Kalu sekadar kecek, alah, anu lembu lah, dok kato nok wak gerbe lembu. Ko dulu tu ta'yin lagi. Itu buke ta'yin, itu panggil khabari. Ore panggil kecek khabar. Hai, ko anu lembu lah apo dok ngolak lembu, dok kato nok wak gerbe. Dok kato. Ko dulu, melainkan yo gi kato no. Ha, lembu ni lah, ini ni, aku nak menjadikan gerbe bagi aku. Ha, mako tak leh lembu lain. Keno tok lembu tu so. Napok dah? Baik, kalu tu belule ni kok mano? Yo syarat. Kaedoh bagi kito nok gerbe ni, yang pertamonyo, bendo sakni tu bendo yang kalu bendo tu ore tak make, mako tak apo kalu tak ado, serupo bute koto. Kalu bute koto tak ado sebeloh pun tak ado apo, tak ado bute pun tak ado apo. Kerano ore tak make, ke ore sini make weh. Bute wi kawe weh. Ado make ke? Ado. Kalu ado apo, yo tak kiro al-kasir. Ke ulamo ke fiqh yo kiro al-kasir wal ghalib. Kebanyoke. Nok tanyo, lek kapung kito ni, banyok ke make bute koto belako ke? Oh, yo jange main kiro atah sore. Fiqh yo tak gino atah sore. Berbanding lek kapung eh. Kito nok wak pulok. Dah dio. Bo nok wak pulok pak sorak ngan tino kito lah. Be nok ake apo pulok ni? Gini lah kito wak. Kito wak gapo? Kito wak haye daging ha, dok kato nok meleh haye. Be. Lepah tu kito silap ingat kato, doloh ngan mamak tak make haye daging. Nok wak pulok ke dak weh kito? He? Jawab kato, hei, dio nok main kiro lah duo eko tu. Beli ke kering pange punyo make suku. Kito nok wak kiro duo ore tu, hei, tak leh wak lah. Haye daging no. Mamak ngan doloh tak make. Hei, tu sudoh bergaduh lah duo eko. Duo eko tu yo tak masuk lah al-kasir wal ghalib. Kiro ramai, beratuh ore make. Kiro hok beratuh, duo ore ni ke tenah hok tepi. Allah, nyo wak berkiro tu, duo eko tu pun. Apo dak? Beli-beli sik kabu wi dio duo bungkuh nok make mek di rumoh yo. So, kato belule ni kok mano? Jawab kato yo, belule ni kito sedekoh. Belule kito sedekoh. Sorak ngan kito pak tujuh gia weh. Ginilah belule kito sedekoh kok mamak weh. Sedekoh kok pok ya weh. Napok dak? Kito kiro wi habih. Ha, mako kito sedekoh wi pok ya wi gapo? Ha, buwe deh kito sedekoh. Ikut dio. Yo nok gi ta'aruf, yo nok gi jua ke, yo nok gi apo ke. Sebab apo? Kijo kito wi ke dio, lek nok mano tak mano, itu ha buwe dio. Mako tosoh dok mai kamuh lah. Sedekoh wi kepado ore fakir miskin. Lepah tu ha buwe dio. Kalu dio nok gi jua pun tak ado gapo. Hok tak leh jua kito tuwe. Pehe dak, he? Dan kito wi ke demo, ikut demo nok tasarruf kok mano ikut. Napok dak, nah? Supo kito keluar zakat, zakat fitrah. Kito wi gapo kepado ore fakir miskin, wi gapo mama? Wi berah. Kito wi berah. Tapi bo wi berah, buke yo keno make berah tu. Ikut dio nok mek berah ni gi jua, nok gi beli baju. Ha dio. Kito yo nok beli baju wi ke dio tak leh. Aku zakat ni aku wi baju lah ke mung. Mugo yo duk royak dah kato, babo, kito duk nok ke baju. Ni tuwe hok kito nok wi zakat padi ni. Atau zakat berah, yo royak kito, atau ambo cumo tokse berah babo nok baju. Mu nok baju biaso mano, nok baju sport ni, fok oboto baka tu. Yo berkorang ni, teka-teka ni. Napok dak nah? Ha, mako kito pun tahu kato yo ni nok baju. Gi beli baju selalu dah mama wi dio. Soh dak zakat kito? Soh dak? Tak soh. Yo keno wi berah ke dio gitu. Wi berah ke dio, pah ikut dio. Yo nok mek berah ni gi tasarruf, nok gi jua ke, nok gi tuka ke, ikut dio. Ha? Supo jugo kito. Ambik belule hok kito gerbe, sorak di atah kito tujuh gia, nok wi ke dio? Wi kok mak ya. Ha, wi kok mak ya. Ha, dekoh ke mung ya wi. Pah tak mak ya lah. Nok gi kamuh, mak ya tu koto sini kerabuk kau. Kau nok gi kamuh, kok mung. Yo lucuk ngan kito coh lah. Ha, habih. Mudoh-mudohe lah. Dah lagi.